vere auto, polla mestara, polla mestara, polla mestara, vere vere auto, polla mestara, polla polla mestara. Hermann Hreiðarsson og Pálmi Thors, hvað kemur til? Já, þetta bara eitt að fá mótum í heiminum sem ég hef ekki unnið og það bara komið til að ná í bikarinn. Hvað David James? Já, hann frá vegna meiðsla, en annars hann klálega að vera á sæðinu. Svo Erik Sjölaug maður mér að sæði, spurðu út til Tryggvi, hvað Tryggvi? Já, hann það. Hann vonandi bara í toppmálum einhvers staðar í eigum. Hann góðum fíling. Já, já, þetta alveg. En segðu mér á mótinu, hvernig búið að ganga? Það búinn einn leikur og stór sigur 2-1 á síðustu sekúndu leiksins, þannig að við erum líklega skemmtilegast að leið á mótinu. Hlaupin lítið en það Ég bara að láta hjá rúla. Já, já, það mikil gæði í leik okkar. Það ekki örgulega Hermann sem skoraði sjö markið? Jú, hann skoraði flest mörkin í þessu. Já, flest? Já, allavega tvö. Þannig að það voru við ekki fleiri að sinni, sko. Segðu mér, hvað svona fleira heldur en fótbolti? Hérna á pólumóttinu, hvað dregur? Já, þetta náttúrulega bara, ég kom hérna í stuttastund fyrir 10 árum og fylgdist með, var þá bara í fylgjast með konu, hún var að keppa hérna og maður hefur alltaf haft þetta í huga, kom og kíkja á þetta maður, það náttúrulega maður þekkir annað hvern mann hérna sem búin að spila á móti yngri flokkum eða seinna, þannig að þetta mikið af höfðingum hérna á sæðinu og Fyrir 10 ár, þú nú alla verið komin með aldur þá Já, ég er svona mörgum. Ég var þjálfari, sko. Já, með aldur, sko. Það engin aðstækmörg á því. Nei. Enda, þar byrjaði þetta ferill, sko. En þetta gaman? Nei, þetta frábært, þetta stórkostlegt mót. Og það þetta fótboltinn svona aukatriði á mörgum, en sem við tekna aðeins meira alveg, en það bara hittast og vera hérna á sæðinu. Og í bænum bara, þetta algjör snild í alla staði. Vel aðeins staði. Hermann. Okay, well. Okay, kalla við erum meiri átt að bolla